Good morning. Morning, sir. No vex say I send you. You know say me no be pity I dey pity you, because you, the gift wey God give you. Plenty people wey dey here wey carry legs, dey waka with their legs. God no give them half of that gift. Thank you, sir. And I know you know. Yes, sir. Thank you very much, sir. Some things wey you go fit do, many of us na here no fit try half of am. I hope you know. Yes, Daddy. Thank you, sir. Please go back to your seat. Now, make I tell una one thing. When you see people in some kind of situations, the first thing you should do is, first of all, uplift them psychologically. Una go see say sometimes some people go dey cry. I no go follow them cry. Why? Because if I follow them cry, I'm breaking them down the more. I don't know if you understand what I'm saying. Yes, sir. Some people go come, tension go hold them, stage fright. Instead of me to say, "Ah, sorry, na tension," you go hear, na that time my madness dey go, "Open your mouth and talk to me. What is..." For my mind, I know how I dey feel. But for my mouth, una don't know how e be. That is what we call psychological upliftment. Making his or her potentials. I don't know if you understand what I'm saying. Yes, sir. Now, my dear, remember say you do affidavit. You swear for court. Yes, sir. Remember say God in heaven dey watch you. Remember say if anybody swear false swearing for, that is, oath wey you do that affidavit, if we discover say the person na lie e lie, na prison the person dey go. I hope you are aware. Now tell us the story plus the date and time, name of church, name of pastor, name of everywhere and the state. Good morning, Ordinary President. No, take am close to your mouth, my dear. Thank you, sir. Good morning, Ordinary President. Yes, ma. Good morning, Berekete family. Yes, ma. Your name na? My name na Matthew Ruth. Ruth Matthew. Yes, sir. How old are you, my dear? 22, no, 32 years. 32 years. Yes. Okay. Which state you from? From Akoko. Take the microphone close to your mouth. Akoko Edo. Akoko Edo. Which state be that? Edo State. Well, I no know. My dear, you go hold the microphone close. You no dey bite. And if this microphone, if you no talk to am well well, na only us go hear you here. The police authority wey suppose take action, dem no go fit hear you. The NAPTIP, where Elder Emma Okoro talk say dem don dey work now, wey suppose take action, dem no go hear. See how dem dey hold microphone. See like this. Oh God, make una clap for her now. She's a fast learner. Learning, learning. Learning. Now we go start afresh, and you go open your mouth talk to me like person wey sabi wetin she dey talk. Okay, sir. Unless if you feel less important here. Are you feeling less important? Yeah? No, sir. Open mouth talk to No, me. sir. You are better than most of us. Thank you, sir. Are you there? Yes, sir. Okay. Wetin be your name? My name na Matthew Ruth. Matthew Ruth. You come from which state? Akoko Edo State, Benin City. Akoko Edo, Edo State. Yes, Benin City. Benin. Igarra. Tell us the story. I go Mercy City with my four children. Mercy City. Mercy City, Warri, Delta State. Na name of church? Yes, Mercy City na name of church for Warri, Delta State. Prophet Jeremiah's church. Wetin carry you go the church? Because anytime when I sell market, the money dey loss because I dey sell bags of rice. If I sell 20, the money go loss. Then, na so I just dey lost money. I no see thief say e come rob me, collect me money o. Just dey disappear on e own. Where you dey keep the money, for bank? No, if I sit down for market, the way that market. Matasungani. That, Na there I dey put money. Inside the, Inside the, they dey call am okpo. Inside the money. So I just dey put am, the money. E go dey disappear. I no know wetin dey collect the money for my body. Yeah. Na im make I pack my kitchen. And you sure say you dey count the money complete before you put am? Make I tell you, e get one 419 trick wey dem dey use. No be only you they don do am to, they don do am to many shop tenders, people wey dey attend to a shop, to customers for shop. Person go count 100,000 naira bundle for your presence. E go give you sef. Well, you go down count am. You count am 100,000. E go say, "Give me, make I count am." Be like say one less or one pass. That give wey you give am, e get another 100,000 naira bundle, but two pieces for top, na im be 1 1,000. Two pieces for down, na im be 1 1,000. The remaining ones fit be 5 500 naira or 2 200 naira. Na 419 trick. Dem dey do am even for township, talk more of Ekoko Edo. I don't know whether you understand. Yes, sir. E dey part of the things wey I go expose when by January, if God spares our lives. Amen. So your money, you dey sell market, your money dey lost. E dey lost. Na target you be. They don see say because of your situation, you are in a hurry to sell more market, and from the look of things, you are very ambitious. You are trying to prove to those that can walk with their legs that you can do better than them. By so doing, they will take advantage of your. Are you there? So tell us, you continue from where your money dey lost. So who come advise you make you go that Mercy City? We dey watch this thing for telly every time. And Na im make I dey like MBC. So continue. So you dey watch am for TV? I dey watch am for TV. Wetin you don see and wetin you don see wey make you dey convinced say if you go this man place, your money no go loss again because he go give you safe wey go save your money? Sometimes I dey see say person wey no fit waka, person wey no fit waka, you go pray for am, e go dey waka. And again, e dey do many many things for inside the telly. Na im my son come say, "Mom, please, let's go to that Mercy City now. You know that you pay your tithes inside this thing o. The God will help us out." Yeah. How old is your son? 13 years. That's your first child? That is my first son, sir. Yeah. And you listen to your son? I listen. She's a good mother. Let's appreciate her. You see, listening to your son is different from working with what your son or your daughter asks you to do. It is good for you to give them listening ear. When you listen to them, it gives them a sense of belonging and a sense of responsibility. Yes, I made this suggestion and my mom and dad listened to me. But you are not under any obligation to do what they ask you to do. That is the reason why you are the parent. So continue, ma. We now go together with my four children. All of the four children? Yes, sir. Boys abi girls? Boys, I don't have girls. All of them are boys? All of them are boys. Okay. You get their picture here? Yes, it's inside my phone. Okay. Yes, sir. Dey talk. Okay, you off your phone. Okay, she go on her phone. Somebody go help her on the phone. Then she go dey talk. This one too answer me. Check out put this so. You go put by She go show us the picture. Akarakata. Na you sabi do cinema here. So you come carry four of your children go the Mercy City. Yes. The thing don on? E dey boot, okay, when e boot finish. As una come go, wetin happen? We come go, they say they pay money to take see the man of God o. Pay money? They take see the man of God. Na stadium? Okay, how much you pay? E reach 1,000? 18,000 naira. Oh, minimum wage. Na I pay to take see man of God. Okay, na minimum wage o. After that, because They give you receipt? They say I go still buy another thing o, and T-shirt to take dey go mountain. I buy that one. Give me the second microphone, abeg. Oho, you go mountain. Hello? O. Now, this my sister here, which mountain she go fit climb? Oho, you got In this her condition. Now, okay, now how much you buy this tag? 3,500. 3,500. All of una go comot now. Una go buy this thing one one. I'm serious. Shebi some of una, like one boy, I no know whether na boy abi na man. He say him waste money come Human Rights Radio. Say him don dey come. Say him late father na ASP. He die, armed robbers kill him father. Him come. Him dey waste him transport to come. I never attend to am. He no pay gate. Tag, dem dey collect tag free. Na ordinary president. Na ordinary president. Na tag o. This tag wey dem dey beg una, return your tag, return your tag, 3,500. They even beg make dem hang am. See am. Dem no dey gree hang am. Ah, see am. The what? The car. Who can roll away this stone? Okay, who can roll this stone? Roll away this stone. Roll away this stone. Yes. So you buy this one how much? What? This one how much? 3,500 naira. And then the gate fee, 18,000. No, the prayer line is 18,000 naira. While the T-shirt to go to the mountain is 4,000 naira. Na so I just pay the whole money. How you go mountain? The name say I want to see the man of God. I pay, I no see am. 1 week, 2 weeks, ah, I say make dem give me my money o. I no see man of God. I wan go. The person say wait first, e never reach your turn. Say people many o. I come say oh, I come wait. The day e come reach my turn, the day wey man of God see me with the four children, he say, "Madam, congratulations o." I say, "Thank you." "Na you get these four children?" I say, "Na God give me o. These four boys, you no get girl." He say, "Congratulations." I say, "Na God give me o." Come say, "Okay, what is your problem?" I explain for am wetin dey do me. Come say, "Okay." Make he tell the youth chairman, "Please write down her name." I call my name again for am, say Matthew Ruth. He write down the name. But you been tell me say when you come, he been talk say e no possible say na you get these four children. Na so he tell me o. I say na God give me, na me get am. Na I come tell am like that. But he tell you say na you get it, e no dey possible. E no possible for me to get this. You for talk am here now. Four children. I say, "Oga, man of God, na God do am for me like this o." He come even point say, "Even this small one?" I say, "Yes." He say, "This small one, e pass him own prophet o, as him take dey see am." Before I know, evening time, 6 to 7, dem don close. I no see pikin again. Which one? The last one. That last one wey he talk say. When he even point, when everybody dey see am. This one, no be only you and the man of God dey. No, if you want to see person with the protocols, dey follow, come dey see person. Na he come, "Even this small one, even this small one?" He say, "This small one, e pass him own prophet o. Dem dey see if e don big now, dem dey pay money take dey see am too o." So I say, "Amen." Come say, "No worry." If I no come see pikin again, when I even come dey shout, dey cry, "Make una help me, I no see pikin again o, where I put am?" Security dey there o, wey him name be na Juliet. The pikin play with the security o. I hold the woman, "Give me my pikin, na you carry pikin." Before I know, the Jeremiah come, he order me out. That's the prophet. Yes. He say, "Take her out from this compound. He wan destroy my ministry o." The pikin no loss. Say she go, they come lie for my head. Say na me go send the pikin go buy Indomie for outside the gate. Now, of all the four children, na your last born you go come send to go buy Indomie. Indomie. I no send the small pikin go buy Indomie o. How old is the last pikin? That time when they take collect me, na 2 years and 5 months. Na you go send go buy Indomie. 13-year-old dey o. Now December 10, na e complete 3 years for their hand o. They collect me the pikin. So man of God, he no even do anything. I come because of that, go vex, arrest the chief security. Say this kind small pikin only no fit comot for here. Na una thief my pikin, make una give me the pikin. You call police? I call police man. Which police? I no know him name, but na Warri Delta State there for that place. Na the police dey. The policeman, the DPO come take serious action. Wey me even dey happy say I don see one fight for me collect pikin for Jeremiah hand o. The DPO, he call Jeremiah say, "Man of God, you are very stupid o." For phone. For phone. He say you need to be here o. Even you too, God, dem even need to even lock you. If you dey collect people children, no be this woman wey sit down for ground. You go come collect again o. Join o. So which means, I don't know whether una understand. Na im the DPO come dey shout for my head say, "Madam, na blame you o. Wetin make you pack your children come give Jeremiah? This kind case dey come their place, dem no dey see the pikin o." If you Na DPO tell you this thing? Na DPO tell me o. You fit describe the DPO, e yellow abi e black? E black, very tall, Uji. Na action man. Na him say, "If your own come out, congratulations o." Na I say, "My own go must come out. If Jeremiah no give me my pikin, Jeremiah go die, him ministry go die join o." Na so I just dey shout for there. I say, "My own go must come out because na population I take dey born all those children. No be small money." Na CS you dey do. Na CS. Fourth CS, this is the last one o. Even this one, go, go, go. Na God save me. All the four doctors wey I invite from different hospitals, say, "Madam, congratulations. Oh, this your God o. He do you well o." Okay. Jeremiah collect me my pikin. Okay, hold on there. He no even help me. He come go bail the chief security. The following day I come, DPO come tell me say, "Madam, I'm sorry. It seems you are a suspect to the missing child o." I say, "Oga DPO, you wey you help me like this, na you come really change my house." Okay, you too na suspect now. He come say I am a suspect to the missing child. Okay, for my own pikin. It's all right. Na wetin happen be that. Okay. You say your name now. Na Matthew Ruth. Okay, give us Prophet Jeremiah number. You get the number? I no really get the direct, but when e dey inside television dey show. Yeah, the one wey dey show for TV. Give us that one now. No be the number wey you take reach them. She don show you the picture. No, first show us the children picture first. Show us the children picture. Sorry, you go chop your fire. Na the children be this. Microphone. Na the children be this. This one wey dey for center, na him be the last born, abi the last born? Second to the last born. Second to the last born. So na the last born come lost. Na the last born lost. Here. You no get the last born picture, ba? I get, e still dey there. E dey for Okay, no, you go come show us, but make I show this picture complete. Una see the children? Beautiful. Beautiful. But these three dey with you now? Yes, e dey with me now. Okay, so, oya, show us the one wey lost. Okay, my brothers, my sisters, if una look down and see say time don dey give us signal, signal to do it, signal, make we continue to dey no dey go. Akaramaka, you don dial the prophet number? Oya, quickly, quickly. The one wey e lost, na him be that. Yeah. Okay, it's all right. Yeah. Okay. IG liaison, I don't know. IG liaison no dey for studio. We wan make police enter this matter because from the way she talk, e be like say as DPO, according to her, DPO talk say, una remember, according to her, madam, repeat wetin DPO tell you. DPO come dey blame me say. No, at the beginning, before he begin blame you, as una go, you go the police station wey DPO carry phone wan call the prophet. Yes, DPO say, "Oga Jeremiah, if you dey carry people children take dey do money, no be this one wey you sit down for ground, the woman wey sit down for ground pikin, na you come carry o." Say, na he come tell me say, "Madam, people children dey wait. If your own come out, congratulations o." Because this kind case, in the treat am, they no dey see the end again. If your own come out, congratulations. Now I come say, my own must come out. If e no come out, Jeremiah go waste the life and the church go die. It's all right. It's all right. Akaramaka, call am. Okay, switch off. We go. Okay, na prayer line. We go look for, we go search for am. Which station in Warri? I'm from Warri. Na Ibrimede, something like that. That's what I'm asking. Ibrumede station. Ibrumede station. Yes, when after that roundabout. Yes, yes. Okay. Na only my IPO na take serious action. Even they advise me to go other places. The IPO, wetin be the IPO name? I don forget the woman name. Na woman? Yes, the woman. Okay. So my brothers, my sisters, una don hear this one, no, don't worry. If una look time now, una go see say time don dey give us signal, signal to do the signal, make we continue to dey van, no dey go. Madam, you go exercise patience small. Yes, sir. We go follow up this matter until you get justice by the grace of God Almighty. Amen. Thank you, sir. We go hear from the prophet. Make we hear him own side of the story. We go trace the DPO, even if he don retire. You understand? Yes. We go trace am. Police go help us look for am. Make he tell us whether he compromise abi he no compromise, and why wetin happen come happen. You understand wetin I dey talk? But you justice by the grace of God. Amen. If wetin you dey talk na true.